א גוט יאר, שלום וברכה, גוט מארגן, גוט וואך. דער אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות. מיר גייען דא אריין א נייע וואך, פרשת בהר בחוקותי, א הייליגע וואך, די יארצייט פון רבי שמעון בר יוחאי, פון רב מרן רבי מענדעלע רימינובער, און ס'הייבט זיך אן די וואך מיט די יארצייט פון הייליגן רבי'ן קרעטשמער רבי. עפעס איינער עפעס א מקובל אמאל געזאגט איך ווייס נישט אז דער רבי איז געווען פון שורש נשמת רבי מענדעלע רימינובער, אבער נישט משנה איך גיי נישט אריין אין דעם ענין, דער רבי איז זייער גרויס געווען, מ'האט כמעט נישט געזען ביי דער איינע אזא זאך, אזעלכע אפענע זאכן, רוח הקודש און מופתים, אבער די עיקר די עבודת השם, ווי דער רבי פלעגט נאכזאגן פון רבי מאיר פרעמישלאנער, אז מ'וועט רעדן פון מאיר'ל הייסט עס איז נאך 120, אז מאיר'ל האט געמאכט אזא מופת, אזא מופת, אבער ווען מאיר'לס הארץ איז צעגאנגען געווארן ביי נשמת כל חי, פון דעם וועט מען נישט רעדן. דער רבי איז געווען מיוחד אין עבודת השם 24 שעה. מ'וועט אביסל נאכזאגן פון רבי'ן, טאקע ווי דער רבי האט געזאגט, אז מ'איז געווען אין בוכנוואלד, דער רבי האט דאך גערעדט פון זיין זיידע פון משה רבינו, ער האט געהאט א אמת'ע התקשרות. כ'האב געטראכט אין די ענין פון כבד את אביך ואת אמך, זאג איך אלעמאל אז כבד את אביך ושמע בני מוסר אביך די שולחן ערוך, אבער אבער את אמך איז מנהג ישראל תורה, פון דעם דארף מען זיין די זעלבע זאך, און א מענטש איז מקפיד אויך אויף די תורה, און אויך אויף די מנהגים, איז מסוגל אויף אריכות ימים למען יאריכון ימיך, אזוי ווי מען זעט מען האט מיקל געווען אין די יוצרות וכדומה האט עס געשאדט פאר אריכות ימים. אבער יעצט האב איך געטראכט נאך א זאך, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל א מענטש דארף האבן צוויי רעבעס, חוץ פון דעם וואס דער רבי פלעגט נאכזאגן פון תפארת שלמה אז א מענטש דארף האבן א רבי אויף די וועלט און אויף יענע וועלט, מיט דעם האבן מיר אויך מרמז געווען אז ס'שטייט צוויי מאל תחת עשה לך רב און צוויי מאל ושמאלו תחת לראשי, וואס די גדולי ישראל וואס זיי זענען מכניע די מידת הדין. איז נאך א זאך, האבן מיר שוין גערעדט אסאך מאל, אז א מענטש דארף האבן א רבי, עשה לך רב והסתלק מן הספק וואס ער פרעגט אים, א שר התורה, א מורה הוראה, וכדומה, און נאכדעם איז דא א רבי, סתם א רבי, קנה לך חבר, א פשט עשה לך רב, ער דרייט זיך ביי א רבי'ן סתם ומתחמם באורן של חכמים. איז וואס דאס איז א מידה עבודה, וואס דאס איז א חסידישער רבי, וואס ער לערנט זיך אויס פון אים הדרכות אין עבודת השם וכו', דער רבי איז אים מתקן. איז דאס אויך די פשט פון צוויי מאל ושמאלו תחת לראשי. און מיר האבן שוין גערעדט אויף נאך א אופן אז דווקא אויף דעם עשה לך עשה לך רב אויף דעם סארט רבי'ן, דאס איז והסתלק מן הספק ווערט ער ניצול פון ספיקות אין אמונה. לענינינו, איז דאס קען אויך זיין די פשט כבד את אביך, דאס איז דער סארט רבי וואס ס'לערנט אים אויס תורה, און ואת אמך, ער ווערט דאך אנגערופן אבי אבי רכב ישראל, תלמידים נקראים בנים, ואת אמך דער סארט רבי וואס ס'ברענגט אים אריין די הרגשים די יסודות פון אמונה, און די אלע זאכן צוזאמען ברענגט למען יאריכון ימיך. למעשה האט דער רבי געזאגט, ווי דער רבי האט גערעדט פון זיין זיידן כסדר מיטן גרעסטן ברען, נישט פארגעסן קיינמאל נישט, און האט ער געזאגט ווען ער איז שוין געלעגן אין בוכנוואלד, דער רבי האט כסדר פארציילט די מסירות נפש זיינע, דער רבי פלעגט נאכזאגן פון ספר חסידים אז א מענטש מעג זאגן פאר די תלמידים, כך נהג, כך, כך, כך נהגו, איך ווייס אבותי ורבותי וכך אני נוהג, אז ס'איז נישט קיין גאווה, אז ס'איז נישט קיין גאווה אז דער מענטש פארציילט פאר זיינע קינדער מיט די תלמידים פון זיין מסירות נפש, פון זיין עבודת השם, ווייל די מטרה איז גוט כדי מ'זאל זיך לערנען. דער רבי פלעגט אסאך מאל זיך קענען משפיל זיין אויף א מורא'דיגע אופן, אבער אסאך מאל פארקערט אויכעט, וואס איז געווען די ענין, און אמאל איז געווען ענינים כלפי שמיא כידוע. אבער על כל פנים, דער רבי איז געווען מורא'דיג גרויס, און פלעגט ער רעדן פון זיין זיידן כסדר, כ'האב געהערט פון ר' שמחה אמאל, אז דער רבי האט אמאל, עפעס איז געווען דער זיידע, ער האט אים פארגעסן צוריק צו געבן די שליסלעך, און ער איז געווען זייער ברוגז, אבער שפעטער האט דער רבי געזען אין חלום אמאל דעם זיידן, יעצט געב איך דיר איבער די שליסלעך געב אכטונג אויף דעם, האט ער אים אוודאי איבערגעגעבן די שליסלעך. איז האט דער רבי געזאגט ווען ער איז געווען אין בוכנוואלד איז געווען געהאט אויף וואס צו זיין צובראכן, אלע אלע האבן זיך געפרייט אז מען איז ניצול געווארן, אבער דער רבי האט געגאסן טייכן טרערן זאגט ער, ער זאל קענען האבן א בית מדרש וואס מען דאווענען דארט אזוי ווי מען האט געדאווענט ביים זיידן. און אלע זאכן מען האט כסדר געזען אויפן רבי'ן, ער האט גערעדט פון די לאגער מיט אזא שטאלץ, ער האט זיך קיינמאל נישט צעוויינט אינמיטן, אפילו ער האט דארט פארלוירן די גרעסטע עושר זיינע, זיין זיידע מיט זיין מיט זיין מיט זיין באבע, מיט זיין טאטע מיט זיין מאמע, די אלע די אלע גרויסע מענטשן קדושי עליון שרפי מעלה, זיינע ברידער זיינע שוועסטערס איז אים גארנישט געבליבן, און ער האט זיך קיינמאל נישט צובראכן פון דעם, די עיקר האט ער געוויינט זאל קענען האבן א בית מדרש וואס מען דאווענען דארט אזוי ווי מען האט געדאווענט ביים זיידן, און אויף דעם האט ער זיך מוסר נפש געווען כל ימי חייו אריינצוברענגען אין אידן א ליכטיגקייט אין לערנען און דאווענען, אין א שבת, אין א יום טוב, אין א מצוה וכו'. איך פארצייל א מעשה וואס איך פארצייל עס אלעמאל, וויבאלד די חשיבות, איך האב געהאט אסאך מעשות פון רבי'ן כסדר, אבער וויבאלד דאס איז א זאך וואס בדידי הוה עובדא, און ס'האט א געוואלדיגע מוסר השכל, איז עס כדאי צו פארציילן ביי די יומא דהילולא. באוויסטע מעשה וואס אסאך מענטשן האבן שוין גערעדט פון מיר, דער אייבערשטער זאל זיין דבוק אין רבונו של עולם דורך די צדיקים, אז מ'איז דבוק אין צדיקים איז מען מקיים א מצוות עשה לדבקה בו, זאגן די חז"ל הדבק בחכמים ובתלמידיהם. און ווי דער אפטער רב זאגט אז דער אור אז דער אור וואס מ'זעט אויפן צדיק דאס איז טאקע אור השם. על כל פנים איז די מעשה וואס איז געווען אלס קליין בחור, איך האב געדאווענט אמאל מנחה א וואכעדיגע טאג מיטן רעבן, און מ'האט געהאלטן ביי אשרי, האב איך געטראכט צו מאכן א פשט אויף צדיק השם בכל דרכיו, א צדיק מיינט א צדיק. און ס'איז מיר נישט געגאנגען. און דער רבי האט זיך דאך אוודאי מרגיש געווען, אזוי ווי ער האט געענדיגט אשרי פאר קדיש, האט ער זיך אויסגעדרייט קוקן צו ס'איז דא מנין, און אזוי ווי ער האט געזען ס'איז דא מנין קומט ער צו צו מיר און ער זאגט מיר עמרם, דו ווייסט די פשט פון צדיק השם בכל דרכיו? האב איך אוודאי נישט געענטפערט, זאגט ער צדיק מיינט א צדיק איז השם בכל דרכיו. און ער דרייט זיך אויס יתגדל ויתקדש שמיה רבא. און ס'איז אינטערעסאנט אפילו ער האט נישט מסביר געווען האב איך גלייך פארשטאנען צוויי ענינים, איינס אז דער צדיק לעבט בכל דרכיך דעהו, און נאך א זאך אז דער צדיק העלפט אים דער אייבישטער אין אלע וועגן זיינע, אזוי ווי ס'שטייט ויהי דוד בכל דרכיו משכיל והשם עמו. און די ביידע פשטים האב איך שפעטער געטראפן. בכל דרכיך דעהו האב איך געטראפן אין באר מים חיים, און די אנדערע פשט האב איך געטראפן שפעטער אין שמועה טובה פון בארדיטשובער. און איך און ר' נחמן שפעטער האב איך געטראפן פון ר' נחמן אויכעט, איך געדענק נישט איך מיין אז בכל דרכיך דעהו. און אזוי איז געווען דער רבי וואס דער רבי האט געלעבט בכל דרכיך דעהו די יסוד החסידות, ווי ס'שטייט אין רחמי האב אז די תשובה פון בעל שם טוב איז נישט געווען סיגופים מיט זאכן, וואס דער בעל שם טוב האט מחנך געווען תשובה, האט ער געזאגט א תשובה ראשי תיבות טעות תמים תהיה עם השם אלוקיך, פשט איז אז דער מענטש איז מקבל יסורים מאהבה, ווי דער מגיד האט געזאגט אז ער האט געפועלט אז מ'זאל נישט דארפן מאכן אליין די סיגופים, דער אייבערשטער וועט שוין מאכן פאר אונז די סיגופים, ואנחנו לא נדע מה נעשה כי לא חננו, די תמימות ופשיטות איז די גרעסטע תיקון. און די שין האט געזאגט דער בעל שם טוב ושויתי השם לנגדי תמיד כסדר לעבן דעם אייבערשטן. דאס איז כמעט די זעלבע ענין פון בכל דרכיך דעהו. און די ו' האט געזאגט דער בעל שם טוב ואהבת לרעך כמוך. יעצט איז דאך די ספירה ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. בפשטות די פשט זה כלל גדול בתורה ווייל דאס איז כולל אסאך מצוות, ס'דא אסאך מצוות אפיציעל, מצוות און לא תעשה'ס וואס דאס ליגט אין בכל דרכיך דעהו, אזוי ווי לא תקום ולא תטור און נאך אסאך זאכן. און און רבי עקיבא זאגט בכלל, דאס איז רבי עקיבא, אבער די מעשה בהלל הזקן אז ס'איז נישט נאר כלל גדול בתורה וואס איז כולל אסאך מצוות, נאר דאס איז כל התורה כולה. דער תניא מיט די אלע מוטשען זיך שוין וויאזוי ווערט עס כל התורה כולה און די אנדערע זאכן נאר פרשנות, ווי איז דאך פירושו זיל גמור. אבער פשטות וואס איך האב געטראכט, דער תניא האט א גאנצן הסבר, אבער פשטות וואס איך האב געטראכט, ווייל ווייל די פשט איז, די גאנצע תורה ומצוות איז דאך נאר צו משפיע זיין השפעות טובות פאר די גאנצע וועלט, להכריע את עצמי ואת כל עם בני ישראל ואת כל העולם לכף זכות, איז א מענטש וואס א מענטש וואס וואס האט דער ענין קען נישט טון קיין עבירות ווייל ווייל ער ווייסט ער בא'עוולה'ט מענטשן, און ער טוט נאר מצוות ווייל די מצוות דאס איז די מקור הטוב. דאס איז דרך אגב א זאך וואס איך זאג אסאך מאל, ואהבת לרעך כמוך איז דאך ביסט דאך יעדער איד, און וואס איז דער חידוש פון רמב"ם חייב אדם לאהוב את אשתו כגופו, נאר ווי מ'זעט אין תניא דער שורש פון ואהבת לרעך כמוך, ווייל מצד די נשמה זענען אלע אידן איין זאך. אבער דאס איז דער חידוש ביי די פרוי אז ס'איז נישט נאר מצד די נשמה נאר והיו לבשר אחד מצד די גוף אויכעט, מצד די נשמה ספעציעל, אבער דא דא עקסטער מצד די גוף, ממילא איז חייב אדם לאהוב את אשתו כגופו. ווייטער ונחזור לענינינו, איז די בית האט געזאגט דער בעל שם טוב ברענגט דער רחמי האב איז בכל דרכיך דעהו. דאס דארף מען וויסן ס'איז א דקות'דיגע זאך וואס מ'דארף מחלק זיין וואס איז די חילוק פון שויתי השם לנגדי תמיד און בכל דרכיך דעהו. און ווייטער דער ה' האט געזאגט דער בעל שם טוב הוכן לקראת אלקיך ישראל, וואס ביי חסידים האט מען געמאכט א עסק פון הכנה צו א מצוה בכלל, און הכנה צו א דאווענען, און מ'האט געזאגט אז די הכנה צו די מצוה איז נאך גרעסער פון די מצוה, דאס איז די יסודות פון תשובה און די יסודות פון חינוך דרכי עבודה וואס דער בעל שם טוב האט אונז מנחיל געווען. מ'האט געזען ביים רעבן די הכנה צו א דאווענען מיטן תניא יעדן טאג, ווי דער רבי האט געזאגט אז אז אין חבד לערנט מען תניא לערנט מען תניא אזוי ווי א רמב"ם, אבער זאגט ער ביי אונז איז דאס אליין שוין געווען א חלק פון די זאך. און דער אמת איז ס'איז דא ס'איז דא א אינטערעסאנטע חבדסקער מעשה טאקע פון ר' הלל פון פון ר' הלל פון פון ר' הלל פון פאריטש, א תלמיד פון תניא, וואס א חסיד האט זיך אויסגערעדט פון אים, ער איז געווען א גרויסער משפיע, א חסיד האט זיך אויסגערעדט פון אים אז אז ער לערנט חסידות פארן דאווענען פילט ער זיך נעמט ער שוין דעמאלטס אפ די דאווענען, דעמאלטס פלאקערט ער שוין און ס'גייט אויפן חשבון פון דאווענען. דער אמת איז אין בעל שם טוב על התורה עמודי העבודה שטייט אזא זאך אז יעדער איינער לפום דרגא דיליה, ס'איז דא מענטשן וואס די לערנען פארן דאווענען דאס מאכט די דאווענען, אבער ס'איז דא מענטשן אז דעמאלטס האט ער שוין געדאווענט. האט דער בעל שם האט אים געזאגט ר' הלל, און וואס איז? איז דאווענסטו פארן דאווענען. די עיקר איז דאך די עבודה שבלב די פילן דעם אייבערשטן. דאס איז דאך די. נאך א ענין וואס איך האב אליין געזען ביים רעבן, כ'פארצייל עס אויכעט אלעמאל, א חבר פון די ישיבה אין דושינסקי, כ'וויל נישט זאגן קיין נאמען, וואס ער איז היינט זייער א פיינער אינגערמאן, ער האט אביסל געלט, ער פרובירט צו העלפן, איך האב אים שוין יארן נישט געזען, אבער מ'איז געווען בחורים ווי יעדער איינער גייט אריבער זיינע זאכן, אז איך בין שוין ברוך השם פופציג פלאס, איז ער דעמאלטס געווען פערצן יאר ביי די מגיד שיעור ר' בערל פישער אין דושינסקי, און מען האט עפעס גע'מסר'ט אויף דעם בחור אז ער האט עפעס גערעדט זאכן ספיקות אין אמונה, שכר ועונש וכדומה. אין יענע יארן וואס איך געדרייט ביים רעבן האב איך נישט געגאנגען צום טיש, און מיינע חברים פלעגן גיין צום טיש. שוין, דער בחור האט עס אוודאי מכחיש געווען. זונטאג קומען מיר פארציילן מיינע חברים, הער א אינטערעסאנטע זאך, דו דרייסט זיך דאך אין קרעטשניף. אונז זענען געווען צוזאמען מיט דעם בחור פלוני אלמוני ביי דיין רעבן ביי קרעטשמער רעבן. און ווי יענע יארן האט דער רבי דאך געפלאקערט און מענטשן האבן געקענט לאכן פון אים. דער רבי דאך ממש. און טאקע דער בחור פון וואס מען רעדט, ער האט געלאכט. און דער רבי רופט אים צו, עפן אויף דאס מויל, עס האט דיר עפענען דאס הארץ. דאס איז א ווארט וואס דער רבי פלעגט זאגן אסאך מאל, כידוע דער רבי מיט די אמת. דער רבי האט געקענט זיין, דווקא געזען א בחור וואס ער האלט זיך אזוי מכובד'יג האט אים ליב געהאט צו צוברעכן. און וכדומה. דער רבי האט נישט געוואלט גאווה, האט ער נישט געקענט ליידן. און דער רבי האט נישט געקענט ליידן אז מען קוקט אויף אים, שוין אסאך מאל גערעדט פון דעם. און דער רבי האט מיר געקענט אסאך מאל געבן א רוף צו מיט מיט אזא זלזול, פון קוקן אויף מיר וועסטו גארנישט האבן, עפן אויף דאס מויל. דער רבי האט געזאגט אז ס'דא מענטשן וואס מיינען והיו עיניך רואות את מוריך, אז מען קוקט צום טיש און מען קוקט אויפן רבינ'ס פאדיק. זאגט ער נישט דאס הייסט והיו עיניך הייסט אין א צייט פון א נסיון דארף מען זיך פארשטעלן דעם רבינ'ס צורה. כ'געדענק אז איך האב אסאך מאל האב איך זיך געמאכט אזא מנהג צופירן די בענקל פון רעבן ביים דאווענען, צופירן אהער מיט אהין, זאגט ער מיר פון רוקן די בענקל אהין און צוריק וועסטו גארנישט האבן שטעל דיך דאווענען. דער רבי האט נישט געוואלט ס'זאל זיין א שיינע טיש און אלעס זאל קלאפן, ער האט געוואלט יעדער איינער זאל זיך רייסן שטיקער פון זיך ביים דאווענען, ביים טיש, ביי די זמירות וכדומה. ממילא איז דער רבי האט אים אויך צוגערופן עפן אויף דאס מויל עס זאל דיר עפענען דאס הארץ. און דער רבי פלעגט עס אסאך מאל זאגן, פלעגט ער צושטעלן א זוהר הקדוש, אז דער זוהר זאגט השם שפתי תפתח אז די מויל עפנט אויף די הארץ. אבער וואס איז פשט פון דעם? ס'איז דא מזמור לדוד און לדוד מזמור. ס'איז דא א בחינה וואס ס'דארף זיין אז די הארץ עפנט אויף די מויל, אבער אז מ'האלט נישט דערביי זאל ער נישט ווארטן, נאר די מויל עט עפענען די הארץ. אבער דער בחור איז פארשטייט זיך געגאנגען צוריק אויף זיין פלאץ און ממשיך געווען צו לאכן. האט דער רבי ווי אסאך מאל פלעגט ער געבן א שטעל אפ דעם עולם אינמיטן, זאגט ער איך האב פונקט יעצט געזאגט פאר א בחור זאל עפענען די מויל האט זיך אים עפענען דאס הארץ. און דער רבי פארציילט א אינטערעסאנטע מעשה ללא שום קשר. וואס איך בין מדגיש אויף די מעשה אז דער רבי פלעגט עס פארציילן פון אפטער רב, און דער רב פלעגט פארציילן די זעלבע מעשה פון רבי מעכעלע זלאטשובער. דער רבי האט אזוי פארציילט, אז ס'איז געווען אמאל א איד, א ערליכער איד, אבער ליידער ליידער זענען געקומען ספיקות אין אמונה. האט ער געטראכט ער וועט פארן צו א ערליכן איד, וואס דער צדיק וועט דאך אוודאי וויסן פון דעם, ער האט זיך געשעמט צו פארציילן, אבער דער צדיק וועט עס וויסן פון זיך אליין און ער וועט אים ראטעווען. אזוי ווי מען שמועסט אין עשה לך רב והסתלק מן הספק. איז ער געפארן צום אפטער רב, צו ר' מעכעלע זלאטשובער נישט משנה. און אזוי ווי ער איז אריינגעקומען זאגט אים דער אפטער רב, דו שוטה, אז איך ווייס, ווייסט דאך דער אייבישטער אוודאי. למעשה דער רבי האט פארציילט די מעשה, און ממילא פארציילן מיר די חברים אז אונז האבן זייער גוט פארשטאנען אז דער רבי רעדט פון דעם בחור וואס האט נעבעך ספיקות אין אמונה, איז האט דער רבי פארציילט די מעשה. א אינטערעסאנטע מעשה, ס'איז שוין אריבער 3 יאר פון דעם, אונז איז געווען 14 יאר, אונז איז שוין געווען 17 יאר, כ'בין איינמאל געווען ביי די מיטאג טיש ביים רבין שוין אין יבנה וחכמיה, וואס דאס איז געווען אזוי פנימי, אבער ס'איז געווען אין בית מדרש, אינמיטן קומען אריין די זעלבע קבוצה פון מיינע חברים מיט דעם בחור צוזאמען, זעלבע מעשה. און איך זעה ווי ס'פלעגן אריינקומען בחורים, ס'איז געווען ביי די קוגל אזוי, פלעגט דער רבי נארמאל צורופן די בחורים און ער פלעגט זיי געבן קוגל. דא האב איך אויך געזען ווי דער רבי האלט שוין די קוגל אין האנט און ער הייבט שוין אויף די פינגער צוצורופן די בחורים. אינמיטן מערק איך מיט די אויגן ווי ער מערקט דעם בחור, לייגט ער עס אראפ צוריק, און ער געבט עס פארן גבאי ער זאל זיי געבן, און פארציילט נאכאמאל די זעלבע מעשה ללא שום קשר. און שפעטער נעבעך איז שוין דער בחור געווען באוויסט פאר א גנב ומחלל שבת וכו' איז אנטלאפן, און ברוך השם ער איז שוין אסאך אריבער און האט זיך היינט זייער שיין אוועקגעשטעלט. אבער ווי ווייט דער רבי האט מרגיש געווען א בחור וואס ס'טויג נישט. דער רבי איז געווען א בעל רוח הקודש ממש. א אינטערעסאנטע מעשה האט מיר פארציילט דער רבי ר' זיידל פון קרעטשניף סיגוט, ווי ווייט דער רבי האט נישט געקוקט אויף געלט און כבוד און גארנישט נאר אמת, אז דער רבי איז אמאל געדארפט זיין שבת אין אנטווערפן, אינמיטן האט ער געהערט, דארט איז דאך דא די שטאבערס וכו', אינמיטן האט ער געהערט אז דער רב גייט זיין אויף שבת דארט, ער האט נישט געוואלט שטערן אזוי ווי דאס. ידוע אויך די מעשה וואס איך פארצייל אסאך מאל אין כאן המקום להאריך, פון דער רב וואס איז אלעמאל געווען א מעשה שטן להפריד בין הדבקים צווישן די צוויי קדושי עליון, און נאך אפאר יאר זיך נישט טרעפן איז דער רב געגאנגען צו די חתונה, און שפעטער נאכאמאל, און מ'האט אים געפרעגט פארוואס, האט ער געזאגט האט זיך גע'חלומ'ט אז דער רבי איז געקומען צו אים אין חלום, און האט אים געפרעגט וואס, און ס'האט אים געפרעגט וואס ער האט קעגן אים, האב איך אים געזאגט איך האב גארנישט קעגן אייך, נאר צוויי גוטע אידן אויף איין פלאץ, זיי פארטראגן זיך נישט. הייסט א בחינה פון אין שני מלכים משתמשים בכתר אחד. וויל איך אים טאקע ווייזן אז איך האב גארנישט קעגן אים. על כל פנים מ'האט נישט אריינגיין אין דעם ענין, און דער רבי האט נישט געוואלט שטערן, האט דער רבי געכאפט און אנטלאפן אויף שבת קיין האלאנד. און דארט איז געווען א מנין, עפעס אזוי יעקישע מענטשן, דער רבי האט אראפגעלייגט א מורא'דיגן שבת נארמאל. און שפעטער מוצאי שבת האט מען זיך דארט געשלאגן ביי די הבדלה דארט, ס'איז געווען ממש, ס'איז געווען, ס'איז געווען א שטופעניש דארט, און אינמיטן, און דער עולם האט געוואלט נאך הבדלה זיך אנשמירן פון די וויין, איז אינמיטן אזוי האט זיך געגעבן א גיס אויס די וויין אויף א טייערע שטיח, און ס'איז געגאנגען שלאפן די שטיח, האט דער רבי געלאכט, האט דער רבי געזאגט אז וואס איז געווען דארט, די פרוי פון די בעל אכסניא זי האט נישט געהאט קיין קינדער, האט דער רבי געזאגט, כ'האב געמיינט ס'וועט זיין א מיידל, אבער יעצט זעה איך אז ס'וועט זיין א אינגל. און דער רבי, ווען דער רבי בלייבט דארט קען ער מאכן געלט דארט, ס'איז טאקע געווען א מופת שפעטער, אזוי איז טאקע געווען. אבער דער רבי איז גלייך אנטלאפן און נישט געבליבן מאכן געלט. האט דער רבי געזאגט פארוואס? איך וויל נישט אז די יעקעס, אז די יעקעס זאלן זאגן אז דער רבי מיינט געלט. אזוי איז דער רבי געווען. א אינטערעסאנטע מעשה דומה, וואס איך האב אסאך מעשות געהערט און איך האב שוין פארציילט אסאך מעשות ביי די שיעורים במשך'ן יאר, אבער דא פארצייל איך מעשות ממש זאכן וואס איך האב אליין מיטגעלעבט, איך האב עס געהערט אין די יונגע יארן ממש גירסא דינקותא, אבער עס איז אלעס פארלעסליכע זאכן. שוין פארציילט אסאך מורא'דיגע מעשות פון משוגע'דיגע מעשות, וואס אין די שיעורים אין קול הלשון איז דאס דא אסאך. א מעשה מיט א די רבי ווען ער האט געוואוינט אין כפר עטה פארשטייט זיך יענע יארן, איז די רבי פלעגט אמאל קומען אין רחובות אין יענע יארן צו זיין הייליגן שוואגער די הייליגע רבי ר' דוד משה דער גרויסער פועל ישועות, דער איד וואס האט אריינגעברענגט אמונה אין די גאנצע וועלט, ר' דוד משה. זיי זענען געווען אזוי ווי ברידערס. כידוע ר' דוד משה איז געווען מצד אחד א פעטער פון רעבן, אבער ער איז געווען יונגער פון רעבן, ער איז געווען יונגער מיט פינף יאר, אבער ער האט געהאט די זאך, ער האט געהייסן א זון, דער רבי זאל, דער רבי איז געווען דער עלטסטער אייניקל און דער רבי האט זיך געווייקט ביים זיידן, און ס'איז נישט געווען קיין סתירה. און על כל פנים, און דער רבי האט געזאגט אז נארמאל פלעגט ער זיצן ביים זיידן פארן פעטער, אבער ביים סדר נאכט והגדת לבנך פלעגט פלעגט דער פעטער זיצן פאר אים. אבער למעשה זענען זיי שפעטער געווען שוואגערס, דער רבי האט דער רבי פלעגט אים רופן דער שוואגער פון רחובות. על כל פנים, דער רבי פלעגט אים פארן וויזיטן אסאך מאל, ער פלעגט אים וויזיטן, ער פלעגט אים וויזיטן. דעם רבי'ן אין כפר עטה. איז געווען אמאל אז דער רבי איז דארט געווען וויזיטן, און דער רבי פלעגט עפעס איינשטיין צו וואס איז געווען עפעס א ליובאוויטשער חסיד א נאנטער מענטש פון רבי'ן, און שוין געווען ס'איז געווען אינמיטן ווינטער, און דער רבי פרעגט אים, דער רבי פרעגט אים צו ער קען קומען ערב פסח העלפן מצות באקן, דער רבי איז דאך געווען דער רבי דער מנהל מיט אלעס, און איינע פון די פראבלעמען איז געווען ערב פסח צו ביי די ערשטע מצות באקן אפשר, עס האט אויסגעפעלט כח אדם, און דער רבי האט אלץ געבעטן מענטשן, דער רבי האט שוין אינזינען געהאט פון אינמיטן ווינטער. שוין, דער איד האט געמאכט א מסירות נפש, ער איז געקומען ערב פסח באקן מצות מיטן רבי'ן. ער האט אוודאי זייער מחיה געווען דעם רבי'ן. זאגט אים דער רבי, וואס זאל איך דיר אנווינטשן א אינגל? זאל אנווינטשן קינדער? דו האסט דאך קינדער, זאל איך זאגן אז ס'איז מיין מופת. איך ווינטש דיר אן א צווילינג, עסטו וויסן אז ס'איז מיין מופת. אבער זאלסט וויסן דארפסט מיר געבן סנדק. שוין. דער איד האט געהאט א צווילינג א יאר שפעטער ערב ראש השנה. דער איד האט שוין נישט געוואוינט אין רחובות, ער האט געוואוינט אין פתח תקוה. און ער האט נישט געטראכט צו גיין רופן דעם רבי'ן ערב ראש השנה, דער רבי קומען פון כפר עטה אויף א ברית. אבער זיין ברודער האט אים געזאגט דו זיי נישט קיין חכם, דו דארפסט רופן, עט ער קומען עט ער קומען אז נישט נישט. און דער רבי פארשטייט זיך אויף א סנדק, דער רבי איז געפארן. דער רבי איז געפארן און ער האט געגעבן סנדק פארן רבי'ן, שוין. איז דארט פאר די ברית, ס'איז נאכנישט געווען גרייט, איז דערווייל האט מען צוגעשטעלט דעם רבי'ן זאל אריינגיין אין עפעס א שטוב, עפעס א שטוב פון עפעס א מלמד א יעקע, שוין, און דער מלמד האט נישט געהאט קיין קינדער, אבער ער איז געווען א יעקע ער איז נישט געגאנגען מזכיר זיין, אבער בזכות נשים צדקניות זיי זענען דאך מער מאמינים, איז האט זי גענומען איינרייסן ביים רבי'ן אז זי וויל א קינד, פרעגט דער רבי, דא איז דא אין שטוב אן אלימלך, א קדושת לוי, א אוהב ישראל, און ס'איז אוודאי נישט געווען, און ווי ווילט עטס האבן קינדער? האט ער געזאגט פאר די מלמד ער זאל קויפן די אלע ספרים און האבן א קינד. שוין. בדרך כלל בדרך כלל פלעגט דער רבי בעטן סנדק, דא האט ער נישט געבעטן קיין סנדק. און פארשטייט זיך אז יענער האט געהאט מסתם א קינד, יא. ס'איז אריבער צוואנציג יאר פון דעמאלטס, דער רבי האט שוין געוואוינט אין ירושלים. און אמאל קומט אריין עפעס א בחור ביים טיש, עפעס א ליטווישער בחור אן קיין בארד ווייזט אויס, און דער רבי רופט אים צו, ס'איז געווען ביים רבי א נארמאלע זאך, און ער פרעגט אים, דו וואוינסט נישט אין פתח תקוה דארט און דארט? יא. שוין, געגאנגען ווייטער דאס איז עס. ער קומט אהיים פארציילט ער פאר זיין טאטע עפעס א מעשה פלא, פון ווי ווייסט ער? זאגט אים, וואס א רבי איז דאס? דער בחור האט אפילו נישט געקענט נאכזאגן די ווארט קרעטשניף. שוין, זאגט דער טאטע, בקרוב דארף איך זיין א שבת אין ירושלים, עסט מיר צופירן דארט, עסט מיר ווייזן ווער דאס איז. און ס'איז וכך הוה. זאגט ער פארן זון, ער ער האט דיר ממשיך געווען, דאס איז, דו ביסט זיין, ער האט דיר געברענגט אויף די וועלט, דו ביסט זיין מופת. אינטערעסאנטע מעשה. קען זיין בפשטות האט ער בפשטות האט ער אפשר געענדלט צו זיין טאטן, אבער עס איז א מורא'דיגע מעשה. אזוי געווען ביים רבי'ן מעשות אלפים ורבבות ממש. ס'איז דא אסאך זאכן פון רבי'ן צו רעדן, וואס איך וויל נישט יעצט מאריך זיין, זאל דער אייבערשטער העלפן זאל זוכה זיין, די עיקר איז זיך לערנען פון זיין דרכי עבודה, פון זיין ליכטיגקייט, פון זיין קלארקייט, און דער רבי זאל אונז באגלייטן א גאנץ יאר און זיין א מליץ יושר פאר אונז, און ממשיך זיין פאר אונז השפעות טובות ברוחניות ובגשמיות, און פאר מיר ספעשל, וואס כ'האב געהאט מסירות נפש פון אים, כ'זאל ווייטער קענען אנגיין מיט זיינע וועגן, אריינברענגען זיינע וועגן די דרכי העבודה און מסירות נפש פאר אמונה מיט אמת, אריינברענגען ביי אידן, און ספעציעל די קינדער זאלן קענען אנגיין מיט זיינע הייליגע דרכים, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות. אבער דערווייל לאמיר גיין ווייטער אביסל אין די תורה, זאגט די הייליגע תורה אין פרשת אמור והוא אשה בבתוליה יקח. פארוואס דארף שטיין והוא אשה בבתוליה יקח? ס'שטייט דאך שוין שפעטער די גאנצע זאך כי אם בתולה מעמיו יקח אשה. דארף נאכקוקן די חזל, אבער פשטות קען זיין אויבן שטייט עס בתור א לא תעשה וואס ס'שטייט ווייטער אז אלמנה אז אז אלמנה וגרושה מ'רעדט דאך פונעם כהן גדול, יא? אז דער כהן גדול אלמנה וגרושה וחללה זונות אלו לא יקח, נאר וואס מעג ער יא נעמען זאגט די תורה כי אם בתולה מעמיו יקח אשה נאר א בתולה. אבער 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 דאס איז נאר בתור היתר, ס'איז נישט בתור מצוה. די ערשטע וויל מען זאגן אז ס'איז בתור מצוה, איך ווייס מ'דארף נאכקוקן די גמרא צו ס'איז א חיוב ממש, אבער על כל פנים א מצוה איז דאס זיכער, די גאנצע זאך צו א כהן גדול מוז טאקע האבן א אישה. אבער על כל פנים, ס'איז על כל פנים אפילו ווען מ'וועט זאגן אז ס'איז נישט קיין מצוה חיובית, אבער א מצוה איז דאס זיכער, יעדער מענטש דארף חתונה האבן, און אוודאי דער כהן גדול וואס דארף אכטונג די עניני קדושה, און כמדומני, מ'דארף דאך נאכקוקן אין יומא דארט, וואס מ'בלייבט דארט, צו ס'איז א מצוה חיובית, אבער א מצוה איז דאס זיכער. וחללה זאגט רש"י שנולדה מפסולי כהונה. ולא יחלל זרעו בעמיו כי אין אשה מקדשו. דו האסט חתונה מיט איינע פון די חברה, איז בא'עוול'סטו דיינע קינדער ולא יחלל זרעו בעמיו. וואס איז דער כי הנותן טעם זאגט די תורה כי אני השם מקדשו. ווען דו ביסט זיך אליין מקדש, ווען ס'וואלט ווען געווען שייך זאלסט זיך אליין מקדש זיין, קענסט זיך מאכן דיינע וועגן, אבער אוודאי קדושה של מעלה, קדושה איז נאר דער אייבישטער, דאס איז קדושה בכלל, און קדושת ישראל עקסטער, און עקסטער בקדושתו של אהרן, און וויבאלד דער אייבישטער איז מקדש, איז האט זיך דער אייבישטער זיינע וועגן, דער אייבישטער איז מחליט ווען ער איז מקדש ווען נישט, איז ממילא אז דו טוסט א זאך וואס מען טאר נישט, דו גייסט קעגן דעם תקן, איז די קינדער וואס קומען ארויס פון דעם קענען נישט זיין הייליג. דו ביסט סיי מחלל די ווייב, און סיי די קינדער קענען קיינמאל נישט זיין הייליג. דו קענסט, דו וועסט בלייבן הייליג, אבער די ווייב האסטו מחלל געווען, און די קינדער וואס קומען ארויס פון דעם קענען נישט זיין הייליג, זיי קענען נישט האבן די קדושתו של אהרן. וידבר ה' אל משה לאמר דבר אל אהרן לאמר איש מזרעך לדורותם אשר יהיה בו מום לא יקרב להקריב לחם לאלקיו כי כל איש אשר בו מום לא יקרב והשיב אבותיך כגמול שרוע. וואס זאגט די תורה? זאגט רש"י ולא יחלל זרעו, הא אם נשא אחת מן הפסולות זרעו אינו חולין מדין קדושת כהונה. לחם אלוקיו, זאגט רש"י מאכל אלוקיו, כל סעודה קרויה לחם כי כמו עבד לחם רעב, א לחם אלוקיו מיינט נישט דווקא לחם אזוי ווי א מנחה, נאר אלע עניני סעודה וואס כביכול די קרבנות איז די סעודה פון אייבערשטן כביכול, איז אלע ענינים פון אלע ענינים פון סעודות, אלע ענינים פון קרבנות ווערט אנגערופן לחם אלוקיו. ערגעץ אנדערש ברענגט רש"י אויך אין די מגילה וכו' אז מ'קען אנרופן א גאנצע סעודה משתה, על שם היין, אבער מ'קען עס אנרופן על שם הלחם, לחם ויין דאס איז געווען די עיקר סעודה אמאל. איז דארף מען פארשטיין כי כל איש כי הנותן טעם, וואס איז דער טעם? לכאורה חזר'ט זיך איבער די זעלבע זאך ווי פריער, נאר כי איז הנותן טעם, וואס איז דער טעם? ווייל וואס טאקע די סיבה אז א כהן וואס האט א מום גופני, וואס האט עס מיט די קרבנות וואס דאס איז א דבר רוחני? נאר די פשט מיטן ס'האט דארט א קשר, אז ער האט א מום אוודאי נישט קיין כלל, אבער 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 אזוי האט דער אייבערשטער אוועק געשטעלט וואס בדרך כלל קומט עס אזוי, א מענטש האט א מום איז די פשט ער האט עפעס א געוויסע פגם, אין דעם גלגול צו אין יענעם גלגול ער האט א געוויסן פגם, און ממילא ער האט א מום רוחני, וויבאלד ער האט א מום רוחני קען ער נישט מקריב זיין די קרבן, איז די ערשטע מום וואס שטייט אין די ערשטע פסוק רעדט מען פון א מום גשמי, זאגט די תורה פארוואס? זאגט די תורה כי כל איש אשר בו מום לא יקרב, ווייל איינער וואס האט א מום רוחני פארשטייסטו לא יקרב, און אז ער האט א מום גשמי מוז זיין אז ער האט עפעס אז ער האט עפעס א מום רוחני. אויף דעם פארצייל איך אלעמאל וואס רב שיע פארציילט פון פון דער תניא, וואס דער תניא האט געזאגט אויפן מגיד, וואס דער מגיד כידוע איז געווען הינקעדיג, און כידוע אז ער איז געווען אויף די לינקע זייט האט ער געהאט עפעס אזא סטראוק אזא, וואס האט נישט געקענט עכט באוועגן די האנט מיט די פיס, און דאס איז געווען די זאך וואס דער אייבערשטער האט צוגעפירט אזוי זאל אנקומען צום בעל שם טוב. און דער בעל שם טוב האט אים געזאגט ער קען אים געבן א סגולה וואס מיט דעם וועט ער אים ראטעווען אינגאנצן. אבער דער מגיד האט נישט געוואלט קיין סגולות, האט ער אים טאקע נישט געראטעוועט אינגאנצן, האט אים בעסער געמאכט, אבער די עיקר האט ער אים בעסער געמאכט ברוחניות, האט ער אים אויפגעהויבן צו אלע מדריגות. האט מען געפרעגט אמאל דעם מגיד, דעם תניא, פארוואס האט דער מגיד געהאט עפעס א בעיה, אז ער האט געהאט א בעיה, איז עפעס געווען א עונש, עפעס געווען א פגם אזוי ווי מיר שמועסן, עפעס א מום? האט ער געזאגט חס ושלום. נאר זאגט ער דער מגיד איז געווען א מרכבה לשכינה, און וואלט ער וואלט ער געקענט באוועגן די לינקע זייט נארמאל וואלט ער געקענט חס ושלום ממשיך זיין גבורות, דערפאר האט מען געמאכט אז די לינקע זייט זאל נישט זיין נארמאל, אבער על כל פנים דאס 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 איז יחידי סגולה, אבער בדרך כלל איז דאך נישט אזוי, האט די תורה געמאכט לא נתן תורה לשעורים, האט די תורה געמאכט אז דארט וואו ס'איז דא א מום גשמי וואס איז קען ער נישט מקריב זיין. איז געבט די תורה דוגמאות, למשל איש עור אפסח וכרע או שרוע. זאגט דער רש"י כי כל איש אינו דין שיקרב כמו הקריבנו לפחתך, וואס הייסט החרם? החרם הייסט שחוטמו שקוע בין שתי עיניים שכוחו שתיהן כאחת. וואס הייסט א שרוע? אז איינע פון די איברים איז גרעסער פון די צווייטע, שאחד מאיבריו גדול מחבירו, עין אחת גדולה ועין אחת קטנה, או שוק אחת ארוכה מחברתה. או איש אשר יהיה בו שבר רגל או שבר יד. ער האט א שבר רגל אדער א שבר יד, און כל זמן ער האט די שבר, אמאל איז געווען שווערער צו מטפל זיין, כל זמן ער האט די שבר קען ער נישט מאכן קרבנות. או גבן או דק, גבן איז די פשט ער האט ס'געווען צדיקים אויך, דער קדושת יום טוב דאכט זיך מיר אפילו, וואס האט געהאט אזעלכע לאנגע ברעמען, שארט איז בלע"ז שגוון עיניו ושערן ארוך ושוכב. או דק, וואס הייסט א דק? זאגט רש"י שיש בעיניו דוק ער האט אזא אייטל אין די אויגן, שקורין תלי כמו הנוטח הדוק. היינט קען מען עס שוין מסדר זיין. או תבליל בעינו, תבליל בעינו זאגט רש"י תבליל מלשון בלבול, א דבר המבלבל את העין, כגון חוט לבן, הנמשך מן הלבן ופוסק בשעירו שהוא עוג למעקה כפות השחור שכן פרי נילה, והחוט הזה פוסק את העוג ונכנס בשחור. ברענגט רש"י א דוגמא וואס הייסט תבליל. אז ס'איז דא אין די אויג א חוט לבן וואס ס'קומט פון די לבן און ס'גייט אריבער די שערה, וואס איז די שערה? די שערה דאס איז די עוגל און און ס'איז דא די שווארץ פון די אויג, איז דא אזא קיילעכיגע זאך וואס נעמט וואס ס'נעמט ארום די שווארץ פון די אויג, די עוגל המקיף את השחור ווערט אנגערופן שערה, שקורין פרנילה, און דער חוט קומט פון די לבן, ער גייט אריבער די עוגל און ער קומט אן ביז די שחור, און פארשטייט זיך אז דאס איז מבלבל די עין, דאס איז מבלבל די ראי', דאס ווערט אנגערופן תבליל. ותרגום תבליל חילית. פארוואס מאכט דער תרגום חילית? ס'איז א לשון פון חלזון, שהוא דומה לתולעת אותו החוט, ווייל דער חוט קוקט אויס אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי דער תולעת פון דער חלזון. איך ווייס נישט צו דער חלזון וואס אונז ווייסן דער חלזון פון די תכלת, צו דאס איז אויך אזוי ווי א תולעת, דאס איז לכאורה א פיש. דו ווילסט זאגן א עקרב. וכן כינויי חכמי ישראל במום הבכור חלזון נחש עיניו זעהט מען אז דער חילית מיינט טאקע חלזון, ווייל דער תבליל קוקט אויס אזוי ווי דער ווערעם וואס הייסט חלזון. גרב הוא הלפת מיני שחין, ס'איז אזעלכע מיני שחין וואס ס'קראצט און ס'איז מיני שחין וואס איז אנגעווארעמט די גוף. נאר גרב זו החרת, שחין היבש מבפנים ומבחוץ. גרב איז אזא טרוקענע שחין וואס די חזל רופן עס אן חרת וואס איז טרוקן פון אינעווענדיג און פון אינדרויסן. דאס הייסט גרב. און ילפת היא חזזית המצרית, וואס ולמה נקראת ילפת שמלפפת והולכת עד יום המיתה ולח מבחוץ ויבש מבפנים. ס'איז דא אזא שחין וואס דאס דארף הייסן בעסער, אז פון אינדרויסן איז דאס פייכט און נאר פון אינעווייניג איז דאס טרוקן. אבער בעצם דאס איז שווערער צו אויסהיילן. דאס באגלייט דעם מענטש עד יום המיתה, ס'איז נישטא קיין רפואה. דערפאר מלפפת הייסט אז ס'באגלייט אים. ילפת איז מלשון מלפפת, דאס איז חזזית המצרית. איז ביידע סארט ביידע סארט שחין הייסט א מום, אדער גרב וואס איז אינגאנצן טרוקן אדער ילפת ביידע הייסט א שחין ביידע הייסט א מום איז ביידע איז א פסול לעבודה. א אינטערסאנטע יעדע זאך דארף נאך אויסנעמען די מוסר השכל, וואס איז די מוסר השכל? דער מענטש וואס ס'ווייזט זיך ארויס אפיציעל אז ער איז טרוקן אויסגעטרוקנט ער קען נאך האבן א תיקון, ער וועט טרעפן דעם רעבן וועסטו אים מתקן זיין, אבער דער מענטש וואס ס'שפילט עס פון אינדרויסן אז ער איז פייכט, אבער באמת פון אינעווייניג אין תוכו כברו איז ער טרוקן, איז קיינער ווייסט נישט קען מען אים נישט מתקן זיין, ער וועט בלייבן עד יום המיתה. כעין זה פלעגט אנזאגן דער רבי קרעטשניפער רבי פון מאור ושמש, אז א מענטש פארט צו א רעבן זאל ער זיך נישט צוגרייטן, ער זאל קומען כמו שהוא, דער רבי זאל אים דערקענען ער וועט אים קענען מתקן זיין. ובמקום אחר זאגט רש"י קוראו לגרב שחין הלח מבחוץ ויבש מבפנים, איז שנאמר והגרב והחרת כשצמח גרב אצל חרס קורא לילפת גרב כשצמח אצל ילפת קורא לחרס גרב כך מפורש בחורס. ווען גרב שטייט לעבן חרס, דעמאלטס מיינט מען חרס וואס איז טרוקן פון אינעווייניג און פון אינדרויסן, און גרב מיינט מען די חזזית המצרית וואס איז לח מבחוץ ויבש מבפנים. אבער ווען ס'שטייט גרב לעבן ילפת אזוי ווי דא, איז גרב מיינט דער חרס און ילפת מיינט מען וואס איז דאס. מרוח אשך, זאגט רש"י לפי התרגום מרית פחדין שפחדין מריתתין מיינט מען וואס די פחדין מיינט מען די ביצים, שביצים שלו כסיסין, פחד ווי זעט מען א פחדין הייסט ביצים, כמו גידי ופחדי ויסרוגי זעט מען אז דאס איז מרוח אשך מיינט מען למעשה די ביצים זענען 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 אזוי צוקוועטשט אפילו קיינער זעט עס נישט אבער דער אייבערשטער זעט עס. כל איש אשר בו מום זאגט די תורה מזרע אהרן הכהן לא יגש להקריב את אשי השם פארוואס? איז די זאגט די תורה נאכאמאל דאס איז דער טעם ווייל מום בו זאגט די תורה את לחם אלקיו לא יגש להקריב אפשר איז דא דרשות אין חזל פארוואס מען דאס מאריך אבער שוין זאגט רש"י כל איש אשר בו מום לרבות שאר מומין. מום בו קומט מען זאגן אז בעוד מומו בו פסול הא אם עבר מומו כשר, לחם אלוקיו אזוי ווי אויבן כל מאכל קרוי לחם, זאגט די תורה לחם אלוקיו מקדשי הקדשים מן הקדשים יאכל, ער קען עסן קדשים. נישט נאר קדשים נאר אפילו קדשי קדשים קען ער עסן, אבער די עבודה קען ער נישט מאכן, אך אל הפרוכת לא יבוא, דרש'נט מען קדשי קדשים אלו קדשי קדשים קדשים יאכל אלו קדשים קלים, ואם נאמרו קדשי קדשים למה נאמרו קדשים קלים? אז ער קען עסן קדשי קדשים איז אוודאי אז ער קען עסן קדשים קלים, זאגט דער רש"י ניין, אין די תורה אין די תורה גייט נישט אלעמאל פשעטלעך, ווייל אם לא נאמר זאגט רש"י הייתי אומר בקדשי קדשים יאכל בעל מום שאם מצינו שהותר לזר, ס'וואלט ווען געווען א הוה אמינא קדשי קדשים קען ער עסן און קדשים קלים נישט, ווייל מען טרעפט א זר משה רבינו וואס הייסט יחסית צו די עבודה הייסט ער א זר, און מען טרעפט אז ער האט געגעסן קדשי קדשים, שאכל משה בשר המלואים, כאטשיג די בשר המלואים איז געווען א שלמים, און שלמים בדרך כלל און ער האט געגעסן, וואס האט ער געגעסן? די חזה צו די שוק, ער האט נאר געקענט עסן איינס, די אנדערע האט ער מקריב געווען, כ'דענק נישט וואס יעצט, איך מיין נאר די שוק האט ער געקענט עסן. כאטשיג נארמאל די מלואים איז דאך א שלמים, און א שלמים בדרך כלל איז א קדשים קלים, אבער די מלואים, די שלמים, די בשר המלואים אפילו ס'איז געווען א שלמים, דאס חד פעמי האט געהאט א דין פון קדשי קדשים, וואס מ'זעט בשלו את הבשר במקום, בשלו את הבשר פתח אוהל מועד, און דאס איז געווען א דין פון קדשי קדשים, די שלמים חד פעמי איז געווען קדשי קדשים, און פון דעסטוועגן דאך משה רבינו וואס הייסט לגבי דעם הייסט ער א זר, האט ער עס געקענט עסן. איז מילא דערפאר וואלט איך געקענט זאגן אז קדשי קדשים טרעפט מען אז א זר האט געקענט עסן, אבל בחזה ושוק של קדשים קלים לא יאכל שלא מצינו זר חולק בהן כך נאמר קדשים קלים כך זאגט ער כך מפורש בזבחים. דער אמת איז אוודאי אוודאי עס איז אוודאי א אנדערע זאך. אבער אבער שלא ליתן פתחון פה לבעל דין לחלוק אז א מענטש זאל זאגן א קדשי קדשים טרעפט מען און קדשים קלים טרעפט מען נישט, דערפאר איז די תורה מדייק אז ער קען עסן ביידע קדשי קדשים און קדשים קלים אבער א קרבן קען ער נישט מאכן. באט אוודאי האט ער די קדושתו של אהרן אז ער קען עסן קדשים, אבער צו קענען מאכן די עבודה דאס נישט, אך אל הפרוכת לא יבוא, וואס זוכט ער ביי די פרוכת? זאגט רש"י להזות שבע הזאות שעל הפרוכת, ולמזבח החיצון, ווייל אז נישט מזבח הפנימי אז מ'זאגט אל הפרוכת לא יבוא, איז דאך פשוט. איז דאס דאך א כל שכן, נאר אפילו מזבח החיצון קען ער אויך נישט. ולמזבח לא יגש כי מום בו ולא יחלל את מקדשי כי אני השם מקדשם. און טאמער איז ער עובר און ער טוט עס יא האט ער מחלל געווען די מקדשי. און אזוי ווי מיר רעדן איז אויך א גדר פון חילול השם וואס איז גאר שווער צו מתקן זיין. וואס איז דער כי הנותן טעם כי אני השם מקדשם? איי ער וועט זאגן ער איז א ערליכער איד א תלמיד חכם און עובד השם, האט ער א מום גופני. ס'האט נישט צו טון. דער אייבישטער קובע די קדושתו של אהרן, און דו דארפסט נישט אלעס פארשטיין, דער אייבישטער האט קובע געווען אז ווען ער האט א מום גופני, איז קען ער עס נישט מאכן. אל המזבח החיצון ושניהם הוצרכו ליכתב במפורש בתורת כהנים. אוודאי אויב ער קען נישט אל הפרוכת אוודאי קען נישט די מזבח החיצון. ולא יחלל את מקדשי שאם עבד עבודתו מחוללת ופסול. טאמער האט ער יא געטון איז די עבודה פסול דער קרבן נישט קיין קרבן. ווייל א מענטש וואס איז אריין באיסור. זאגט די תורה ווייטער וידבר משה אל אהרן ואל בניו ואל כל בני ישראל, וידבר משה איז נישט קיין עקסטערע זאך ס'גייט אויף די מצוה, א מצוה הזאת, אל אהרן ואל בניו ואל כל בני ישראל, לכאורה די מצוה געהערט נאר אל אהרן ואל בניו, מה הקשר ואל כל בני ישראל? נאר די בית דין דארף עס וויסן להזהיר בית דין על הכהנים ווייל די בית דין האט אחריות אויף גאנץ כלל ישראל, די רבנים האבן די אחריות אויף אלעמען, אויף די כהנים אויף די אידן. דער אמת איז אז מען טרעפט נישט ביי יעדע מצוה וואס איז געווען א שליחות א מסר דורך משה רבינו איבערצוגעבן פאר כלל ישראל, צו פאר די כהנים פאר אהרן הכהן, טרעפט מען נישט יעדע מאל וידבר משה דאס, ווייל ס'איז א פשוטע זאך אז משה רבינו האט געפאלגט און האט איבערגעגעבן די מסר, פארוואס דא דארף מען מדגיש זיין אז משה רבינו האט איבערגעגעבן די מסר? נאר מ'האט שוין גערעדט אז די פשט פון דעם איז ווייל אפילו ס'שטייט נאר דבר אל אהרן לאמור, האבן מיר שוין גערעדט די סיבה פארוואס ס'שטייט דבר אל אהרן לאמור, אבער למעשה האט עס נישט געמיינט נאר דבר אל אהרן, ער האט עס טאקע געדארפט איבערגעבן פאר אהרן און פאר די קינדער ואל כל בני ישראל, משה רבינו האט פארשטאנען אז עס איז נאר א תשומת לב, די כבוד וואס דער אייבערשטער וויל איבערבעטן אהרן הכהן, אבער למעשה באמת געהערט עס נישט נאר צו אהרן, אוודאי דער דיבור געהערט ווי אלע דיבורים אל אהרן ואל בניו און אפילו ואל כל בני ישראל. וידבר ה' אל משה לאמור דבר אל אהרן ואל בניו והנזרו מק דא שטייט שוין נארמאל דבר אל אהרן ואל בניו והנזרו מקדשי בני ישראל ולא יחללו שם קדשי אשר הם מקדישים לי אני ה' זאגט רש"י אין נזירה אלא פרישה וכן הוא אומר וינזרו מאחרי נזרו אחור יפרשו מן הקדשים בימי טומאתם אפילו די גרויסע כהנים די גרויסע צדיקים בימי טומאתם קענען זיי נישט אנרירן די קדשים וואס די אידן האבן מקדיש געווען קענען זיי נישט אנרירן. דבר אחר והנזרו מקדשי בני ישראל אשר מקדישים לי ולא יחללו שם קדשי את מקדשי אשר מקדישים לי לרבות קדשי כהנים עצמם. דא איז דא די צוויי פשטים איינס איז בדרך הפשט איינס איז בדרך הדרש. בדרך הפשט שטייט דא אזוי כאילו עס וואלט ווען געשטאנען פארקערט והנזרו מקדשי בני ישראל אשר מקדישים לי זאלן זיך אפשיידן פון די קדשים וואס די אידן זענען מקדיש ולא יחללו שם קדשי ווייל טאמער גייען זיי צו צו די קדשים בטומאה איז א גדר פון חילול השם אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט וואס די עונש איז זייער שטארק אני השם. אבער דאס איז בדרך הפשט, סרת המקרא ודרשהו. אבער בדרך הדרש דארף עס דאך דאך האבן א פשט פארוואס זאגט די תורה פארקערט, נאר די תורה וויל אונז לערנען נאך א זאך א לרבות קדשי כהנים עצמן. ער זאל נישט זאגן אויף די אייגענע קדשים מעג ער יא טון ס'נישט משנה, דו גייסט קדשים, דו גייסט צו צו קדשים בימי טומאה, נישט משנה צו פון די אייגענע צו פון די אידן, איז אלעס א גדר פון חילול השם וואס די עונש איז זייער געפערליך. אמור אליהם לדורותיכם, כל איש אשר יקרב מכל זרעכם אל הקדשים אשר יקדישו בני ישראל להשם בטומאתם עליו ונכרתה האש ההיא מלפני אני השם, דאס איז כרת. א כהן וואס גייט צו צו די קדשים ווען ער איז טמא, איז כרת השם ישמרינו, ס'ווערט אפגעהאקט פונעם אייבערשטן, ער פארלירט די קדושת ישראל, און כתוצאה מזה פארלירט ער די שפע זיינע. ווייל ס'איז א געוואלדיגע פגם. כל איש אשר יקרב אין קריבה זו אלא אכילה. אוודאי אין מקרא יוצא מידי פשוטו, אוודאי קריבה אן קיין אכילה איז אויך א פראבלעם, אבער ס'איז נישט קיין כרת. דעמאלטס קען זיין איז די כרת בפנימיות הענינים איז דאס כרת, אבער נישט דער עונש פון כרת הידוע האבן די חזל מקבל געווען דאס איז נישטא דעמאלטס, דאס איז נאר ביי אזא סארט קריבה וואס די חזל האבן די לימודים אויף דעם אז ס'איז אכילה. וכן מצינו שנ ע פארוואס שטייט בלשון קריבה? זאגט רש"י וכן מצינו שנאמרה אזהרת אכילת קדשים בטומאה בלשון נגיעה, מ'טרעפט ערגעץ אנדערש אויכעט אז מ'רעדט פון אכילת קדשים בטומאה כאפט עס אן די תורה בלשון נגיעה, אזוי טרעפט מען בכל קודש לא תגעו אזהרה לאוכל, ולמדוהו רבותינו מגזירה שוה. ואי אפשר לומר שחייב על הנגיעה אז ער חייב כרת על הנגיעה, שהרי נאמר כרת על האכילה בצו את אהרן שתי כריתות זו אצל זו, ואם על הנגיעה חייב לא הוצרך לחייבו על אכילה. אז די תורה זאגט בפירוש אז ביי אכילה איז דא כרת, איז דאך משמע אז אויף נגיעה איז נישטא קיין כרת. אלא מאי די נגיעה פון דא מיינט נישט קיין נגיעה, ס'מיינט אזא סארט נגיעה פון אכילה. איז פארוואס שטייט עס אויף דעם אופן איז דאס אויס. וכן נדרש בתורת כהנים וכי יש נוגע חייב, אם כן מה תלמוד לומר יקרב, אה, און פארוואס שטייט טאקע די לשון יקרב, משיכשר ליקרב, שאין חייבים עליו משום טומאה, אלא אם כן קרבו מתירו. ווען איז ער חייב כרת אז ער איז צוגעגאנגען צו די קדשים מיט טומאה? נאר נאכדעם אז מ'האט שוין מקריב געווען די מתיריו מיינט מען אז מ'האט שוין געשפריצט די בלוט און מ'האט שוין מקטיר געווען די חלב. ואם תאמר פארוואס שטייט דריי מאל שטייט אין תורה אויף אכילת קדשים בטומאה אז ס'דא כרת? פארוואס? שלש כריתות בטומאת כהנים למה? כבר נדרשו במסכת שבועות אחת לכלל ואחת לפרט. ס'איז נישט קיין דריי זאכן נאר צו מאכן א כלל ופרט וכלל. א כלל ופרט. וטומאתו עליו מיינט מען נישט אז די קדשים איז טמא נאר די מענטש איז טמא. וטומאתו עליו וטומאת האדם עליו. יכול בבשר הכתוב מדבר, וטומאתו של בשר עליו, ובטהור שאכל את הטמא הכתוב מדבר. דאס איז אמת אז די טהור אז ווען די פלייש איז טמא געווארן טאר מען עס אויך נישט עסן. אבער דעמאלטס איז ער נישט חייב כרת. איי וועסטו זאגן אפשר יא? זאגט ער על כרחך ממשמעו אתה למד ממי שטומאתו פורחת ממנו הכתוב מדבר וזהו אדם שיש בו טהרה בטבילה. דער לשון וטומאתו עליו איז פשט אז ס'איז נאך דא די טומאה אויף אים, ער האט נאכנישט אוועקגענומען די טומאה, איז משמע אז ער קען אוועקנעמען די טומאה. דאס איז נאר א מענטש קען אוועקנעמען די טומאה, א מענטש דורך טבילה קען ער אוועקנעמען די טומאה, אבער די בשר אז ס'איז טמא געווארן קען מען נישט אוועקנעמען די טומאה, איז מילא מוז מען זיין אז מ'רעדט פון טומאת האדם איז דא כרת, אבער טומאת הבשר איז א איסור וואס נישטא קיין כרת. ונכרתה יכול מצד זה לצד זה, יכרת במקומו ויתיישב במקום אחר, תלמוד לומר אני השם בכל מקום אני. וועסט מיינען אז דער עונש פון כרת איז גלות, אז ס'דא אזא בחינה, אבער דער עונש ווען די תורה רעדט בפשטות כרת איז דאס ממש שטארבן, אזוי איז געווען בזמן הבית אז ס'האט זיך מתבטא געווען מיט א ענין פון שטארבן, ס'איז נישט נאר גלות. דאס איז דער אני השם. וואס דא פארשטייט רש"י אז דער אני השם וואס מ'וויל זאגן די שכר ועונש דא דארף מען עס נישט זאגן, ווייל אז די תורה האט ארויסגעזאגט די עונש ונכרתה הנפש מלפני דארף מען נישט זאגן אני השם, נאר מ'וויל זאגן א הסבר כללי וואס ס'מיינט כרת. איש איש מזרע אהרן, והוא צרוע או זב, יעצט רעדט מען וואס א סארט טומאה למשל. זאגט ער למשל א צרוע או זב, מ'האט שוין גערעדט א צרוע איז די פשט האט א פראבלעם מיט קדושת אין די ענין פון ברית הלשון, או זב איז דאס קומט פון דאס קומט פון קדושת הברית, איז נישט משנה די זעלבע זאך ביי קדשים לא יאכל עד אשר יטהר, אבער נאך זאכן איז דא, והנוגע בכל טמא נפש, א מענטש וואס איז געווארן טמא דורך א מת, או אישה אשר תצא ממנה שכבת זרע, דו האסט אנגעכאפט א מענטש וואס איז ארויס שכבת זרע פון אים, בכל טמא נפש במי שנטמא במת, או איש אשר יגע בכל שרץ אשר יטמא לו, א מענטש וואס האט אנגערירט א געשטארבענע שרץ איז געווארן טמא, און דו כאפסט אים אן ביסטו אויך טמא, או באדם אשר יטמא לו לכל טומאתו, אדער דו האסט אנגערירט א. האסט אנגערירט א מענטש האסט אנגערירט א שרץ, אדער א מענטש און האסט אנגערירט א מענטש וואס איז געווארן טמא דורך א שרץ, אדער האסט אנגערירט א מענטש וואס איז געווארן טמא דורך אנדערע טומאות. בכל שרץ אשר יטמא לו, אשר יטמא לו הייסט אז ס'דארף האבן א שיעור. ושיעור הראוי לטמא בכד דשא, או באדם מיינט מען במת. אה, ניין. אדער האסטו אנגערירט א מענטש. א מענטש וואס האט אנגערירט א שרץ און ער איז געווארן טמא, דו האסט אים אנגערירט ביסטו אויך געווארן טמא, או באדם מיט די פשט מיינט מען דער מת אליין, נישט א מענטש וואס האט אנגערירט א מת, אפשר דאס אויך, אבער דא רעדט מען באדם זאגט רש"י דער מענטש אליין, דו האסט אנגערירט א מת. אשר יטמא לו דארף אויך האבן א שיעור כי שיעור לטמא וזה כזית, לכל טומאתו לרבות נוגע בזב וזבה נידה ויולדת אלע סארט טומאות. און נפש אשר תגע בו וטמאה עד הערב. דאס אז דו האסט אנגעכאפט איינער, אז דער כהן האט אנגעכאפט דעם טמא, וואס דער טמא איז געווארן טמא דורך איינע פון די אלע טומאות איז נישט משנה, ביסטו אויך געווארן טמא עד הערב, אפילו דו גייסט אין מקווה דארפסטו ווארטן ביזן צאת הכוכבים, ולא יאכל מן הקדשים כי רחץ בשרו במים. איז קרבנות קדשים ממש קענסטו נישט עסן נאר אינדערפרי, נאר אינדערפרי נאכן קרבן. אבער אבער אפילו תרומה קענסטו שוין עסן אבער פארן צאת הכוכבים קענסטו נישט עסן. נפש אשר תגע בו באחד מן הטמאים הללו ואחר יאכל ובא השמש וטהר ואחר יאכל מן הקדשים כי לחמו. איז דאס ביבמות בתרומה שמותר לאכלה בערב השמש. ווען דארף ער נישט ווארטן אויף א קרבן? ביי תרומה דארף ער נישט ווארטן אויף א קרבן, ביי תרומה קען ער שוין עסן ביינאכט. מן הקדשים ולא כל הקדשים נאר תרומה. נבילה וטריפה זאגט די תורה ווייטער. איז כי לחמו, פשט תרומה איז א ענין פון לחם וואס מ'איז נישט מחויב צו ווארטן ביז אינדערפרי, איז תרומה לאזט מען אים שוין עסן גלייך ביינאכט, אבער אנדערע קדשים דארף ער ווארטן ביז די גמר הכפרה וואס איז די קרבן וואס ער וועט ברענגען אינדערפרי. קען זיין מען דארף עס נאכקוקן די זאכן, לכאורה האט עס וועגן דעם מיטן קרבן. מען דארף טאקע נאכקוקן צו ס'איז טאקע אזוי אז יא, ווייזט ווייזט אויס אז דאס האט טאקע עס האט מיטן קרבן, צו ביי אלע טומאות דארף מען טאקע ברענגען א קרבן קוקט אויס יא, ווייס נישט. ווייזט אויס יעדע מאל וואס א כהן איז געווארן טמא און האט זיך מטהר געווען צו קענען עסן אנדערע קדשים דארף ער ברענגען א קרבן אזוי ווייזט אויס. נבילה וטריפה זאגט די תורה ווייטער לא יאכל טמא ואני השם. איז אינו כיוצא מידי פשוטו אז מען רעדט נישט פון טומאה וטהרה נאר א מענטש עסט נבילות וטריפות איז ווי די תורה זאגט בפירוש ווערט ער טמא אני השם. אבער למעשה בדרך הדין הלכה למעשה רעדט מען דאך יא פון טומאה וטהרה, און אויף דעם ווייסן די חזל די אמת אז דאס איז נישט קיין כלל אלע נבילות וטריפות נאר דווקא נבלת עוף טהור. זאגט רש"י לענין הטומאה איז כאן, דא רעדט מען פון דינים פון טומאה וטהרה, אז דאס איז דווקא זאגט רש"י אם אכל נבלת עוף טהור, שאין לה טומאת מגע ומשא אלא טומאת אכילה ובית הבליעה, אסור לאכול בקדשים. וואלט נישט געדארפט שטיין לפי דעם טריפה, נאר וצריך לומר טריפה צו דרש'נען מי שיש בו מיני טריפה, יצא נבלת עוף טמא שאין בו מיני טריפה. א נבלת עוף טמא איז מטמא במגע ובמשא. א נבלת עוף טהור איז נישט מטמא במגע ומשא נאר בבית הבליעה. און יענץ פארקערט איז נישט מטמא בבית הבליעה. אבער דאכט זיך מיר א נבלת בהמה טהורה איז מטמא ביידע. ווייל נארמאל קען זיין בבית הבליעה קען זיין אז עס איז אפילו נישט אנגערירט, עס איז נישט קיין מגע ומשא, עס איז נישט אנגערירט, איינער האט עס אים אריינגעלייגט אין מויל. און דאס און דאס איז נאר ביי נבלת עוף, און דאס איז נאר ביי נבילה פון עוף טהור צו בהמה טהורה, אבער ביי א זאך וואס איז טמא וואס דארט איז נישט שייך קיין טריפה איז איז אויב האט עס נישט אנגעכאפט איז דאס נישט קיין טומאה, דאס איז א גזירת הכתוב. שוין גערעדט אין דעם אסאך אסאך אין דעם ענין, ואין כאן המקום להאריך בדרך הפשט והדרוש וההלכה. אני השם. ושמרו את משמרתי, מ'דארף אויף דעם מאכן די רבנים, מ'דארף מאכן גדרים און סייגים, עשו משמרת למשמרתי מ'זאל נישט אנקומען צו די זאכן, ולא ישאו עליו חטא ומתו בו כי יחללוהו אני השם מקדשם. ווייל טאמער מ'מאכט די זאכן השם ישמרינו, איז שטארבט מען מיתה בידי שמים, אני השם מקדשם און איך בין מחליט, איך בין זיי, איך האב געברענגט אויף זיי א קדושה. אבער איך בין מחליט ווען די קדושה איז, די קדושה קען זיין ווען ער איז ריין, אבער טאמער ער איז טמא איז איז פעלט אין די קדושה און דעמאלטס קען ער מיט די גאנצע קדושה קען ער נישט צוגיין צו די זאכן, און טאמער יא איז ער מחלל די קדושה און ס'איז אזא עבירה פון מיתה בידי שמים. דערפאר מאכן גדרים און סייגים נישט אנצוקומען צו דעם, ושמרו את משמרתי מלאכול תרומה בטומאת הגוף, אפילו תרומה. ומתו בו איז דער לשון ומתו בו מיינט נישט קיין מיתה בידי אדם, למדנו שמיתה בידי שמים. וכל זר, דאס רעדט מען אפילו א כהן וואס ער מעג עסן און ער דארף עסן תרומה וקדשים, אבער נישט ווען ער איז טמא. אבער א זר מיינט מען א איד טאר א איד טאר בכלל נישט עסן, נישט קיין קדשים און אפילו נישט קיין תרומה אויך נישט. זאלסט נישט מיינען אז ס'איז א זכות וואס ס'געהערט פארן כהן, אזוי ווי קדשים קלים וכדומה, וואס דאס וואס ער קען עס אוועקגעבן פאר וועמען ער וויל, דארף מען אויך נאכקוקן צו קדשים קלים ווייס איך אויך נישט צו ער קען אוועקגעבן פאר א איד, מסתם נישט, כ'ווייס נישט. אבער על כל פנים, תרומה און קדשי קדשים איז זיכער אז ער קען נישט אוועקגעבן, ס'איז נישט קיין זיין פרייוועט זאך וואס ער קען טון וואס ער וויל מיט דעם, וכל זר לא יאכל קודש, תושב כהן ושכיר לא יאכל קודש, אפילו דו ארבעסט ביי דעם כהן, דו ארבעסט, דו ביסט א עבד עברי, צו אפילו דו ביסט א נרצע וואס דו ביסט שוין א תושב, איז ביסטו נישט קיין קנין כספו וואס ער קען עס דיר אוועקגעבן. פאר זיין אייגענע ווייב צו אפילו עבד כנעני איז א קנין כספו איז אזוי ווי ער עסט, אבער דו ביסט א דו ביסט א מענטש פאר זיך, דו געהערסט נישט פאר אים, דו ביסט אזוי ווי דו עסט, און דו קענסט דאך נישט עסן מילא טאר ער דיר נישט געבן. דא זעט מען דאס איז א מורא'דיגע זאך, אזוי ווי מען זעט א גוי איז גארנישט, א איד איז א זאך, דער עבד כנעני אז ער עסט איז דאס גארנישט, ס'איז נישט ער איז נישט קיין מענטש פאר זיך, אבער א איד אז ער עסט איז דאס א זאך, און א איד איז כי לי בני ישראל עבדים הם ולא עבדים לעבדים, איז אפילו ביסט א תושב כהן ושכיר טארסטו נישט עסן קיין תרומה וקדשים. יאכל קודש אפילו בתרומה הכתוב מדבר שכל ענין דיבור בה ווייל מ'רעדט דא פון תרומה. אזוי ווי מ'זעט אויבן. תושב כהן ושכיר גייט ארויף כאילו ס'וואלט געשטאנען תושב תושב כהן נישט א תושב הכהן א תושב פון א כהן און א שכיר ביי א כהן. תושבו של כהן ושכירו לפיכך תושב זה נקוד פתח ווייל ס'גייט ארויף אויפן כהן א תושב פון א כהן. לפי שהוא דבוק, ואיזהו תושב זה נרצע שקנה לו עד היובל, ואיזהו שכיר זה קנין שנים שיוצא בשש. ובה הכתוב לימד כן שאין גופו קנוי לעבדים לאכול בטומאה, א איד געהערט נאר פארן אייבערשטן, א איד געהערט נישט פאר קיינעם נישט. ווער וועלכער עבד קען יא עסן? אויף דעם זאגט ער וחונן כי יקנה נפש קנין כספו הוא יאכל בו, אדער אדער דער עבד כנעני וואס האט אריינגעקויפט, אדער די קינד זיינע וואס איז שוין געבוירן ביי אים, ויליד ביתו הם יאכלו בלחמו, זאגט ער עבד כנעני שפדוי לגופו, אדער ויליד ביתו אלו בני השפחות. פון וואנט נעמט זיך אז א אשת כהן קען עסן תרומה? ווייל זי איז אויך א קנין כספו, ער האט איר געקויפט. וליד ואשת כהן אוכלת בתרומה מן המקרא הזה שאף היא קנין כספו, הרי מקודשת לי ועוד למד, אויף א אשה איז אויך דא א אנדערע לימוד, ועוד למד מקרא ממקרא אחר כל טמא בביתך בספרי. וואס דארף שטיין צוויי פסוקים? ווייל די צוויי פסוקים דארף נישט שטיין דווקא וועגן דעם, ס'דארף שטיין וועגן אנדערע זאכן, אבער ס'דא זאכן וואס ס'ליגט אין די משמעות קען מען ארויסנעמען פון איין זאך אפאר זאכן, ווייל דאס ליגט אין די משמעות. ובת כהן כי תהיה לאיש זר, ובתרומת הקדשים לא תאכל. א טאכטער פון א כהן נארמאל קען זי אויכעט עסן קדשים קלים, תרומה, אבער ברגע זי האט חתונה געהאט מיט א איד קען זי מער נישט עסן תרומת הקדשים, זי קען נישט עסן די אלע זאכן. לאיש זר מיינט נישט חס ושלום א זר, לגבי דעם ענין הייסט ער א זר, ללוי וישראל. אבער וואס טוט זיך זאגט די תורה ובת כהן כי תהיה אלמנה וגרושה וזרע אין לה ושבה אל בית אביה כנעוריה ולחם אביה תאכל וכל זר לא יאכל בו. אבער טאמער די מאן איז געשטארבן און זי האט נישט קיין קינדער פון אייניקלעך גארנישט פון אים, איז גייט זי צוריק צום טאטן זי ווערט צוריק אזוי ווי א כהנת אז זי קען ווייטער עסן די זאכן. אלמנה וגרושה מן האיש הזר וזרע אין לה ממנו, אבער זי האט אנדערע קינדער נישט קיין פראבלעם. ושבה הוא אם יש לה זרע ממנו אסורה בתרומה כל זמן שזרע קיים כל זמן ס'איז דא קינדער אייניקלעך עפעס קען וכל זר לא יאכל בו וואס חזר'ט זיך איבער נאכאמאל וכל זר לא יאכל בו לא בא אלא להוציא את האונן שמותר בתרומה זרות ומתיר לאכול אנינות א זר טאר טאקע נישט עסן אבער אונן מעג פון דעם זעהט מען אז אפילו א כהן בשעת ער איז א אונן קען ער נישט מאכן די עבודה און ער קען דאכט זיך נישט עסן קדשים אבער תרומה קען ער עסן. ואיש כי יאכל קודש בשגגה, א מענטש האט בשוגג, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז קודש האט געגעסן קודש, איז ויסף חמישית עליו ונתן לכהן את הקודש, ער דארף קודש תרומה, הייסט לכאורה הייסט עס אפילו תרומה, ווייס נישט מ'דארף נאכקוקן. ונתן לכהן את הקודש דבר הראוי להיות קודש, שאינו פורע אלא מעות אלא פירות וכו' ונעשין תרומה, ער געבט אים צוריק פירות און דאס ווערט תרומה, אבער דאס איז נישט גענוג ער דארף צולייגן א חומש, דאס איז א עונש אזוי ווי מ'זאגט, ולא יחללו את קדשי בני ישראל את אשר הרימו לה', להאכילם לזרים. דאס איז א אזהרה פאר די כהנים דארפן אז דער כהן וועט זאגן די תרומה געהערט פאר מיר, איך האב רעכט איך געב עס אוועק פאר איר, דו קענסט נישט דאס איז דברים קדושים קענסט נישט אוועק געבן. און טאמער יא ביסטו עובר אויף די עבירה דו ביסט עס מחלל, אז דו געסט עס אפילו פאר דיין אייניקל נישט משנה פאר וועמען פארן רעבן ס'נישט משנה, קענסט עס נישט אוועק געבן פאר א איד, דאס איז נאר פאר לווים. און טאמער האסט עס געטון ותו אותם האסטו די עבירה, ותו אותם עון האשמה באכלם את קדשיהם ווען יענער עסט דאס און דו האסט די עבירה. פארוואס כי אני השם מקדשם איז מיינט איך בין מחליט נישט דו ביסט מחליט. זאגט רש"י לא יחללו להאכילם לזרים, ולא תו אותם את עצמם יתנו עון, ער האט אן די עבירה, באכלם את קדשיהם שהועדו לי לשם תרומה, וקדשו ונאסרו עליהם. ואונקלוס שתרגם במאכלם בתועבה שלא לצורך תרגום כן. ער זאגט באכלם בתועבה, ס'האט נישט בתועבה, אפילו בטהרה, אז ער געט עס פאר דער איד, א איד טאר נישט עסן תרומה אפילו בטהרה. אבער אונקלוס איז מסביר וויבאלד ס'שטייט אותם גייט אויף זיך, איז פשט מיינט מען אז דער כהן האט געגעסן קדשים בטומאה. אבער פשטות פון די האט עס א קשר צו די פריערדיגע פסוק אז מ'רעדט ווען דער איד עסט עס, און דער איד טאר עס נישט עסן אפילו בטהרה. און טאמער דער כהן האט עס אים געגעבן איז דער כהן עובר די עבירה. ותו אותם דא איז טאקע שווער, ווייל מ'רעדט פון זיך און ס'שטייט דער לשון אותם. ותו אותם זאגט רש"י זה אחד משלושה עשים שהיה רבי ישמעאל דורש בתורה אז אז ס'רעדט פון דער מענטש אליין שמדברים באדם עצמו וכן ביום מלאת ימי נזרו יביא אותם מיינט מען הוא יביא את עצמו איז טאקע שווער דער לשון איז דא אין דעם ענינים פארוואס ס'שטייט אבער למעשה מיינט עס זיך אליין וכן ויקבור אותו בגיא הוא קבר את עצמו איז דער מדרש זאגט יא דער אייבערשטער האט אים באגראבן אבער פשטות מיינט עס הוא קבר את עצמו איז טאקע דער לשון שווער אבער למעשה איז דא אמאל אז ס'שטייט אותו און ס'מיינט זיך אליין כך נדרש בספרי. און מיר געדענקען מארגן האלט מען ביי די שיעור פרשת אמור שלישי, זאל דער אייבערשטער העלפן דער רבי זאל זיין א מליץ יושר, זיך קענען אנגרייטן צו ל"ג בעומר ווי ס'דארף צו זיין, און זוכה זיין צו תרעין פתיחין, צו א עת רצון, און מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.